Fil dros Met yn erbyn Ben Hughes. Bobl bach am gic. Am gic. Oh, no messing. Dyna beth i moyn o'r chwaraewr cyntaf sydd yn mynd lan reit yn y gornel. Oh, dim gobeth o gwbl o'r gol geidwad. Edrych yn cool no dde. Ac Louis Lloyd, 16 o goliau'r tymor yma. Cyd ddeiliad yr esgid air. 4 gol yn y rownd go gynderfynol. Celed Absalom, rhyngddo fo a chic gallai fod mor bwysig. A'r cyd chwaraewyr yn gafel yn dyn yn ei gilydd. Hyderus, gwybod be oedd o'n neud, gyrru'r golwr y ffordd, gwbl anghywir. Mr Cool, peth pwysig, pan ti'n mynd lan a cerdded lan, y wac hir yna yw bod ti'n penderfynu yn union ble ti'n mynd i roed y bêl. Dechrau dda i'r ddoi dîm. Lewis Rhys, mae wedi sgorio ddwywaith yn erbyn Caernarfon y tymor yma'n barod. Yr eilydd i gymryd y gic nesa. Y dorf yn ei wawdio fo. Ac unwaith eto, cic o'r safon uchafe ath y golwr y ffordd iawn. Ath y golwr y ffordd iawn, ond eto safon. Penderfyniad. Reit, fi'n mynd am y gornel. Gol geidwad. Mynd i'r gornel cywir, ond dim gobeth eto. Ac o un eilydd at eilydd arall, Josh Locke. Ar fenthyg o'r dre newydd. Bachgen sydd wedi dioddau o anafiadau. Unwaith eto, chwaraewr y seintiau newydd yn sgorio cic mor bwysig dros Caernarfon. Bwysedd, pa bwysedd. Eto, penalty o safon. Mae'n cael y pŵer arni, mae'n cael y cywirdeb arni. Nawr te, y dyn sgoriodd y gic o'r smotyn. Gymerodd Met Caerdydd i Ewrop. Elliot Evans. Y math o chwaraewr fyddech chi'n ddymuno i gael o dan bwysau fel hyn. Nath o oedi yn do, nath o oedi, a mae Ben Hughes di manteisio am arfantes gan Caernarfon. Ti'n meddwl be, pan rododd e'r bêl lawr, symudiodd y bêl dwywaith, oedd e ddim yn hapus. Ti'n gweud mae fe'n oedi, ydy, dwi ddim yn siŵr. Mae rhaid ti gweud arbediad arbennig o dda hefyd. Mae pwysedd yn ormed ar yr ychlysur yma i Elliot Evans. Un o'r chwaraewyr mwyaf profiadol. Dyna faint o bwysau sydd mewn sefyllfa lle mae'r wobr mor fawr. Morgan Owen, y nesa. Chwaraewr cywir fel arfer. A mae'n gywir y tro yma. A mae'n dair i ddwy i Caernarfon. Un arall y safon. Mae'r pwysedd yn cynyddu nawr wrth i ni mynd lawr y rhestr y chwaraewyr. A ti'n be? So'n gwybod, mae'r chwaraewyr Caernarfon, maen nhw'n mynd tuag at i cyfnogwyr nhw, a mae popeth yn mynd yn dawel. So'n siŵr os fi'n hoffi hwnna, Nick. Ai fi sy'n synhwyro, neu oedd cerddediad Matt Chubb ychydig bach yn arafach. Oedd yma'n edrych fel dyn oedd ar dan i wynebu'r dasg yma. Ond mae'n gic bwysig iawn. Ac unwaith eto, mae'r Met yn methu. Ond i hynny ddim yn rhoi digon o glod i Ben Hughes. Mae'n arbed eto. Oedd hon ddim yn y gornel, oedd ddim yn siŵr beth yn union oedd e'n neud. Os oedd e'n ised rhoi dinc lawr y canol, wel, dwi ddim yn digon cywir. Dyna faint mae yn ei olygu, ac os ydy Jake Caernarfon yn sgorio dros Caernarfon,
Maen nhw yn y rownd derfynol i wynebu Hwlffordd. Ellwch chi deimlo y cyffro. Caernarfon yn edrych, y tanio! A mae Hwlffordd yn mynd i wynebu Caernarfon. Ac unwaith eto, mae'r ofal yn llwyfan i freuddwydion. Ac ar brynhawn y gêm ola ar yr ofal, ar y wedd bresennol, ar dros 2 blwyddyn oddi yma, maen nhw'n gadael wedi gyrru i torf yn orffwyll. Ar ôl ciciau o'r smotyn, Caernarfon sy'n mynd â hi o 4 gôl i 2.